Main game seperti ini? Sudah biasa. Kalau seperti ini? Nah, ini dia. Mari kita ulas. IPEGA Gamepad 9021 merupakan salah satu seri termurah dari IPEGA. Di paket pembelian, hanya terdapat gamepad IPEGA, kabel data tanpa adapter yang berfungsi untuk mengisi daya gamepad, dan kertas panduan yang berisikan tata cara penggunaan gamepad IPEGA. Itu saja isi kotak dari IPEGA Gamepad 9021. Secara keseluruhan, gamepad atau controller ini terbuat dari bahan plastik dengan warna hitam yang mengelilingi bodi. Tapi bukan plastik yang mudah robek, bukan. Karena ketika saya menggunakannya, seperti memegang controller Xbox. Cukup kokoh, dan tombol-tombolnya pun layaknya controller Xbox. Hanya ada tambahan beberapa tombol untuk media, seperti tombol play, pause, tombol Dex, dan tombol volume. Tidak ada yang spesial dari sektor desain. Karena mengingat ini adalah seri klasik dari gamepad IPEGA, jadi desain yang disuguhkan pun standar dan seperti controller pada umumnya. Terdapat juga klip atau grip yang ternyata bisa ditarik cukup tinggi. Memang untuk tablet tidak akan bisa. Namun setidaknya, smartphone berukuran 5 inch dapat dipasang dengan mudah. Untuk konektivitas, gamepad ini menggunakan Bluetooth dan mendukung OS Android dan iOS. Gamepad ini mempunyai 4 mode, yang bisa digunakan dengan menekan tombol X, Y, A, B, ditambah dengan tombol Home. Fungsi X untuk gamepad mode, Y untuk IPEGA Game Center mode, A untuk keyboard mode, dan B untuk iCat mode khusus iOS. Namun pada dasarnya, dua mode umum yang akan sering terpakai adalah mode X untuk Android dan mode B untuk iOS. Oh iya, untuk iCat, mode iOS hanya game-game tertentu yang bisa dimainkan. Jangan harap ada game Modern Combat 5 atau game action 3D lainnya, karena iCat lebih berkonsentrasi pada retro game saja. Cara menghubungkannya cukup mudah. Nyalakan IPEGA, tekan tombol X, ditambah dengan tombol Home, nyalakan Bluetooth Android atau iOS, pairing, dan selesai. Berikut adalah beberapa game yang sudah dicoba menggunakan smartphone Android dan iOS. Untuk tombol-tombolnya, analog utama yang merupakan hal terpenting dalam bermain game sangat nyaman ketika digunakan dan responsif. Lalu bagian tombol A, B, Y, dan X, serta 4 tombol di belakang yaitu R dan L cukup pas ketika ditekan. Dan tombol yang menurut saya sangat berguna ada di bagian kanan bawah yaitu tombol media. Tombol media ini berguna untuk menambah dan mengurangi volume. Sangat membantu karena begitu smartphone kita berada di dalam klip, maka mengatur volume bisa jadi hal yang menyulitkan. Kesimpulannya, bukan berarti gamepad ini tanpa kekurangan. Karena ada beberapa game yang pada dasarnya masih membutuhkan touchscreen sebagai alat bantu pengaturan. Secara keseluruhan, hampir semua game dapat dimainkan dengan asik menggunakan gamepad ini. Dan dengan gamepad IPEGA 9021, bisa menambah pengalaman Bung dalam bermain game. Saya Firman dari studio Hasepo Media Group, pamit undur suara.